And I just call you air? Yeah, Air, yes. genau. Air. Okay. Secondary implants are not where people think they are. Secondary implant ไม่ใช่เป็นเหมือนที่คุณบรรลุเข้าใจ They're not in the brain. ไม่ได้อยู่ในสมอง They're not in the body. ไม่ได้อยู่ในร่างกาย And a lot of people think they're under the skin, little electronic chips or something. No. หลายคนคิดว่าเป็นแผ่นเป็นเขาเรียกเป็นชิปอิเล็กทรอนิกส์ที่ฝังอยู่ใต้ผิวหนัง That was created by military classified people to test on some unsuspecting humans long time ago to try to undo what was done to them. It didn't work. ตรงนั้นนะคะเป็นสิ่งที่ Classify เขาทำขึ้นมาทดลองใช้กับมนุษย์ที่มนุษย์ถูกกระทำก่อนหน้านั้น Because they're not in the body. เพราะว่าตัว implant ตัวนี้ไม่ได้อยู่ในร่างกาย When you think of an aura, what a psychic would call an aura, or you think of some colors near the surface of your body, the field of energy, that's what most people think their aura is. This is not correct. คุณบนโลกเข้าใจว่าออร่าคือเป็นสนามหรือแถบสีพลังงานที่อยู่แคบๆอยู่ในช่วงรอบร่างกายนะคะแต่ว่ามันเข้าใจกันผิด The field of energy that surrounds your body is like the field of energy, electromagnetic field, made of the hue that surrounds the planet Earth. It looks the same around you as it does around the planet Earth. สนามพลังงานรอบๆของตัวเรานะคะสร้างมาจากสนามพลังงานของฮิวซึ่งเหมือนกับสนามพลังงานของโลก When you're hovering near the ceiling where you are right now as a spherical being that looks the same as what you'd find on the front of the Emerald Doorway book, ตอนนี้นะ there's another field of energy clear around the outside of that that looks the same as that around the planet Earth. ตอนนี้นะคะคุณแอร์ลอยอยู่เหนือที่เพดานห้องนะคะแล้วก็มีสนามพลังงานเนี่ยอยู่รอบๆแอตมาของเรานะคะซึ่งตัวแอตมาเนี่ยเราจะสามารถมองหาภาพได้บนหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway. There isn't anybody on Earth, no matter what they say, that can remove secondary implants that come from my work and from friends from out of town. There's nobody on Earth that can do that, not when they have subconscious minds. ไม่มีคนบนโลกคนไหนนะคะที่สามารถจะ remove secondary implant ได้ทำเหมือนกับงานของสกอตหรือจะทำกับเพื่อนต่างดาวนะคะพวกเขาไม่สามารถทำงานนี้ได้เลย Secondary and primary implants were placed in people without their consent long before they found themselves born on Earth with little or no former memory intact. secondary implant นะคะหรือ primary implant เนี่ยถูกฝังเอาไว้อยู่ในสนามพลังงานก่อนที่เราจะมาเกิดบนโลกนี้นะคะโดยที่เราไม่มีความทรงจำเหลืออยู่เลย The problem is that people on Earth, including leaders of countries and religious leaders, are making decisions daily based on some form of fear. คนบนโลกรวมถึงผู้นำโลกและผู้นำรัฐบาลหรือผู้นำศาสนานะคะทุกคนจะตัดสินใจบนพื้นฐานของความกลัวกันทั้งนั้น Fear is artificially created off-world. It is not a normal human emotion. ความกลัวเป็นเหมือนกับเป็นโปรแกรมที่ถูกสร้างขึ้นมาจากนอกโลกของเรานะคะมันเป็นภาวะของอารมณ์ It is something that affects people subconsciously. They're not aware of what's influencing them. เป็นทำให้มีผลกับจิตใต้สำนึกของเรานะคะทำให้เราเกิดความกลัว When an implant turns on, meaning you suddenly find your imagination wandering into negative things, it's getting its energy to run like a computer program from you. เมื่อตัว implant เนี่ยเปิดสวิตช์ทำงานเนี่ยนะคะก็คือเราเองนั่นแหละเป็นคนที่เปิดโปรแกรมนี้นะคะทำให้เราเกิดความกลัว Everything that's ever been done to people by people, killing and murdering, and wars and disease, and done to animals and plants and the ecology, is still recorded and maintained within the atmosphere of the planet. ทุกสิ่งที่เกิดบนโลกนะคะระหว่างคนทำกับคนทำกับต้นไม้กับสัตว์อะไรต่างๆทุกอย่างถูกบันทึกอยู่ที่สนามพลังงานรอบโลก This goes back 65 million years since the major big dinosaurs were made extinct. ย้อนกลับไปตั้งแต่65ล้านปีก่อนนะคะตั้งแต่ไดโนเสาร์ถูกทำให้สูญพันธุ์ The atmosphere is just packed full of negative things. สนามพลังงานของโลกเต็มไปด้วยพลังงานลบมากมาย So we don't attempt to do this work on Earth. We go outside of the atmosphere, out in space,
because out in space, that black energy is really a white golden light, is the pure omnipresent hue. เราจึงไม่ทำงานนี้หรือการเอา implant ออกบนโลกใบนี้นะคะต้องเอาออกไปนอกสนามพลังงานของโลกเราหรือออกไปนอกโลกทำงานกับสนามพลังงานของคิวที่อยู่ในความเบื้องว้างของจักรวาล What people on earth call divine spirit without really understanding it, they don't. They pray to it, but they don't understand what it is they're praying to. พลังงานของพระเจ้านะคะซึ่งคนบนโลกเข้าใจผิดว่าเวลาเราที่สวดมนต์อ้อนวอนขอพระเจ้านี่แหละคือพลังงานของพระเจ้าแต่คนไม่รู้ว่าเราสวดมนต์อ้อนวอนจากอะไร Sorry. This just means that what people should be doing, if they were awake, is imagining new and wonderful things and placing that out into the omnipresent you so it can manifest those things. อย่างbeing หรือคนที่ตื่นแล้วนะคะเขาจะสามารถใช้จินตนาการได้อย่างถูกต้องนะคะเพื่อจินตนาการไปในสิ่งที่ไปสถานที่หรือมิติต่างๆที่เราอยากไปลักษณะพลังงานฮิวจะพาไป There is one power, one living energy in all of the multidimensional creation, and it is intelligent, but it isn't an individual like we are. สนามของพลังงานของพระเจ้าหรือของพระผู้สร้างนะคะเป็นสนามพลังงานที่รวมกับพลังงานทั้งหมดไว้นะคะไม่เหมือนกับของเรายังแยกเป็นตัวบุคคลแต่สนามพลังงานนี่คือรวมทั้งหมดเอาไว้ When you cross paths with the pure hue out in space outside of the atmosphere's influence, you connect to it in a way where it starts to become your master teacher. เวลาที่เราได้มีการเชื่อมต่อกับสนามพลังงานของฮิวนะคะพลังงานของฮิวนี้จะเป็นมาสเตอร์ให้กับเรา This is done through very, very advanced other beings that co-create harmoniously with it. ซึ่งเรามีการร่วมทำงานกับ being ต่างๆนะคะซึ่งวิวัฒน์มากๆแล้วมาร่วมทำงานกับพวกเรา These people, for the most part, are not on Earth. They aren't born on Earth. They don't have subconscious minds, and they do not have implants. ซึ่ง being ต่างๆที่เรามาช่วยมาทำงานในครั้งนี้นะคะไม่ได้เกิดบนโลกไม่ได้เติบโตบนโลกนะคะและพวกเขาก็ไม่มี implant The implantation or the misuse of advanced extraterrestrial science by some tyrants to capture and put people on Earth with no memory has been stopped almost 25 years ago now. ตัว implant นะคะก็คือถูกสร้างขึ้นมาจากการใช้วิทยาศาสตร์ผิดทางนะคะจากไทแรนนะคะแล้วก็มาฝังไว้ในสนามพลังงานของคนบนโลกแต่เหตุการณ์ตรงนี้ได้ถูกจบไปแล้วนะคะถูกทำให้หยุดไปเมื่อ25 ปีก่อน People don't know this yet, so they're still promoting extraterrestrials and UFOs and disclosure. But if you listen to most people, they'll mix up fear in some form in their presentations. แต่เพราะคนบนโลกไม่รู้นะคะคนบนโลกก็เลยยังมีปล่อยข่าวว่ายังมีเรปทิเลียนยังมีเผ่าพันธุ์ต่างๆอยู่บนโลกนี้นะคะแล้วทำให้เราเกิดความกลัวนะคะ This means they're misdirecting people without realizing it because fear is only negative and no positive outcome can come from that. เพราะว่าคนที่ปล่อยข่าวหรือว่าเป็นคนที่เอาข่าวนี้ออกมานะคะพวกเขาเองก็ยังมีความกลัวโดยทำไปโดยที่ไม่รู้ตัวเพราะมีความกลัวอยู่เบื้องหลัง There are no new cases, no matter what people will say, of little gray aliens abducting people. There are no reptilians in underground bases, in hidden classified bases on Earth. They're all gone. ไม่ว่าสื่อตอนนี้จะพูดยังไงนะคะในปัจจุบันนี้ไม่มีการลักพาตัวคนออกไปนอกโลกนะคะโดยเรปทิเลียนหรือโดยเกรย์แล้วนะคะแล้วก็ไม่มีฐานทัพของเกรย์เรปทิเลียนใต้ดินอีกแล้วพวกเขาถูกเอาออกจากโลกไปหมดแล้ว They were not moved off Earth or from bases in classified areas by people on Earth. This was done by friends from out of town, by the Galactic Alliance. พวกเขาถูกเอาออกไปนะคะไม่ได้ถูกเอาออกจากคนบนโลกนี้หรือ classify นะคะแต่ถูกเอาออกไปจาก being ต่างๆที่ไม่ได้อยู่ในโลกของเรา So they aren't in our solar system anymore. The effects, the negative effects that were done to people still remain in people on Earth. ตอนนี้นะคะเราของฝ่ายเรปทิเลียนทั้งหลายพวกเขาไม่ได้อยู่ในระบบสุริยะจักรวาลของเราแล้วนะคะออกไปนอกระบบของเราไปแล้ว If people were left to do what they were doing, and this includes governments and people in war all over the planet and all that stuff, they would have destroyed all life on this earth already, had some beings from elsewhere not intervened at least to some degree. ถ้าพวกเขายังไม่ได้ออกไปจากนอกโลกนะคะหรือพวกเรายังเป็นอยู่กันแบบนี้เราถึงจุดที่เราสามารถจะทำลายล้างฆ่ากันเองได้หมดทั้งโลกแล้วนะคะถ้าไม่รับการเข้ามาช่วยเหลือจากบีอิงต่างดาวฝ่ายดี There have been instances, quite a number of them, during the time when the old Soviet Union, United States, were adversaries,
or they actually tried to launch nuclear war, and it was shut down from space. ตั้งแต่สงครามโลกสงครามเย็นนะคะฝ่ายของสหรัฐและรัสเซียมีความพยายามที่จะปล่อยระเบิดนิวเคลียร์กันหลายครั้ง That means their launch computers were shut down, but not by them. แต่ว่าทุกครั้งเนี่ยนะคะถูกปิดสัญญาณนะคะแต่ว่าไม่ใช่คนบนโลกปิดสัญญาณกันเองนะคะแต่มาจากนอกโลก When this was done, the beings never interfered in governments, didn't try to take anybody over. They just said, look, you guys can do what you want, but you're not going to be allowed to do that. เขาเข้ามาขัดขวางในเรื่องของระเบิดนิวเคลียร์นะคะแต่ว่าไม่เคยเข้ามาพยายามที่จะเป็นควบคุมหรือรัฐบาลโลกของเรานะคะพวกเขาเพียงแต่บอกว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้ระเบิดนิวเคลียร์ In the United States, what people call disclosure has been officially begun this year. ในสหรัฐอเมริกานะคะการdisclosure ที่เป็นทางการเริ่มต้นแล้วในปีนี้ It's gradual and it's careful, but new laws were passed and Congress people are interviewing panels from NASA and from the NSA, and they're interviewing people who know extraterrestrials visited here. They even had some of their craft and reverse engineered science from them. ตอนนี้นะคะก็ได้มีการออกกฎหมายนะคะแล้วก็ในฝ่ายของ NASA และ NSA เนี่ยเขาได้มีการเหมือนสัมภาษณ์คนเพื่อเกี่ยวกับเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวเพื่อให้คนบนโลกได้รู้จักมากขึ้นพวกเขาทำอย่างระมัดระวังนะคะ The only reason they're beginning to disclose now is because they've been told if they do not in a certain time, it will be done for them without their involvement. สิ่งที่พวกเขากำลังทำกันอยู่นะคะก็ได้รับการบอกจากต่างดาวต่างมิตินะคะว่าพวกเขาต้องออกมาเปิดเผยความจริงถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยต่างดาวจะทำให้คนทำจะเป็นคนเข้ามาทำให้เอง The only way people on Earth will survive the misdirected way they're handling things now from subconscious fear is with the assistance of beautiful, kind beings from other worlds that are far more advanced than we are. มีเพียงทางเดียวนะคะที่ทำให้คนบนโลกเนี่ยไม่ทำลายล้างกันเองที่เกิดจากความกลัวนั่นคือการรับความช่วยเหลือจากบีอิงต่างๆในฝ่ายดีที่เขาวิวัฒน์กันมากแล้ว People on Earth have no idea just how unnatural they are living compared to even the nearest human inhabited planet. คนบนโลกไม่รู้เลยนะคะว่าธรรมชาติโลกชีวิตที่เราใช้กันอยู่บนโลกนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องปกตินะคะถ้าเทียบกับดาวอื่นโลกอื่น A real disclosure is going to be quite a shock for people on this planet. การ disclosure เนี่ยนะคะจะทำให้คนบนโลกในช็อกกันได้เลย The beings we will meet out in space in a few minutes, as I mentioned, do not have subconscious minds. That's illegal. Governments wouldn't tolerate it. They don't make decisions based on fear of any kind. บีอิงที่เราจะเจอกันไปในอีก 2-3 นาทีนี้นะคะเป็นบีอิงที่ไม่ได้เกิดบนโลกใบนี้นะคะแล้วก็ไม่มีจิตใต้สำนึกเพราะในดาวโลกของเขารัฐบาลเขาจะไม่ยอมให้ประชาชนของเขามีจิตใต้สำนึกเลย Our solar system is quarantined, but not by us. ระบบสุริยะจักรวาลของเรานะคะได้รับการปกป้องแต่ไม่ได้ปกป้องจากคนบนโลก It's quarantined to protect the advanced races out there from the crazy people of Earth. ปกป้องนะคะก็คือปกป้องจากคนของโลกของเราเองแล้วก็จากนอกโลกนะคะ Earth and its people have the potential to change, to become a member of a great spacefaring number of world systems, and then be able to have the technology, cures for disease, and all that given to us at no charge. คนบนโลกและดาวโลกของเรานะคะมีสิทธิทุกคนนะคะที่จะได้รับเทคโนโลยีหรือว่าความรู้ต่างๆนะคะเรื่องของการรักษาตัวจากจากเทคโนโลยีที่วิวัฒน์ไปมากแล้วนะคะโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลย It cannot be given to people of Earth the way they are. แต่ตอนนี้คนบนโลกที่เป็นแบบนี้ยังไม่สามารถได้รับเทคโนโลยีนี้ได้ Not to governments, not to religions, because they'll just destroy themselves with it from fear. ไม่ว่าจะเป็นของผู้นำนะคะหรือว่าผู้นำศาสนาเพราะทุกคนจะใช้เทคโนโลยีนี้ไปทำลายล้างกันอีก The poles of planet Earth, unlike any other planet, used to flip overnight 180 degrees cyclically every 100,000 years. โลกของเรานะคะขั้วแม่เหล็กโลกของเรานะคะที่ผ่านมาทุก 100,000 ปีจะมีการสลับขั้วกัน This has been a great dilemma for people that have been compelled to incarnate on this planet, because after 100,000 years of evolved civilization like Lemriel was, it's destroyed overnight. เหตุนี้นะคะด้วยเรื่องของโลกเราที่เป็นแบบนี้นะคะมันเลยทำให้โลกของเรามันเป็นสถานที่ที่ทำให้มาเวียนว่ายตายเกิดได้อีกนะคะเพราะมันมีการทุก 100,000 ปีมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
The truth is, we would have had another polar shift already, and all the civilization on this planet would be gone now. ความจริงแล้วว่าที่ผ่านมาเราจะมีการสลับขั้วแม่เหล็กแล้วนะคะแล้วก็จะมีเผ่าพันธุ์ใหม่ๆเข้ามาอยู่โลกของเราแล้ว It's difficult to explain to people on Earth just what kind of beings are capable of stopping polar flips of an entire planet, but this was done just a few years ago, so there are no more polar flips for this planet. แต่มันยากมากนะคะที่จะอธิบายให้คนบนโลกเข้าใจว่ามีบีอิงประเภทหนึ่งนะคะที่เข้ามาหยุดการทำให้เกิดแม่เหล็กสลับได้เนี่ยนะคะเพราะ This gives the people of Earth the opportunity, over time, for beings from other worlds to make contact and to begin to help this people change and wake up and drop fear. เพราะการทำแบบนี้นะคะเป็นการให้คนชาวโลกเราเนี่ยได้มีโอกาสได้วิวัฒน์นะคะแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากต่างดาวต่างมิติแล้วเอาความกลัวออกไปจากพวกเรา When we go out in space into the pure hue, that black area that everybody sees in the Space Hubble telescope image, it's only black to human eyes that have a limited range of vision. To you outside the body, it appears like a massive field of white golden light. เวลาที่เราออกไปนอกโลกกันนะคะอยู่ในจักรวาลนะคะความดำมืดเวิ้งว้างทั้งหมดที่เราเห็นนะคะเพราะว่าสายตาเรามีมีความสามารถในการเห็นแถบสีและความถี่ได้ต่ำนะคะแต่จริงๆแล้วเต็มไปด้วยแสงขาวทอง There is a rumbling, uplifting, thunderous sound running through that hue out in space. เราจะได้ยินเสียงของฮิวนะคะที่เป็นเสียงเหมือนฟ้าร้องเนี่ยผ่านสนามพลังงานฮิวที่อยู่รอบๆเรา Human ears can't hear it. Human eyes can't see it. ด้วยตาและหูของร่างกายทางกายเนื้อของเราไม่สามารถได้ยินและเห็นได้ And speaking of just the body, it's a machine. It's a genetically advanced machine that you know how to run as an Atma. So does everybody else on Earth. But they don't know how they're doing it, not any longer. แต่ว่าคนออกร่างกายของเราเนี่ยนะคะเป็นเหมือนแมชชีนนะคะซึ่งสามารถจะขยับทำมานู่นทำนี่ได้นะคะแต่คนบนโลกจำกันไม่ได้แล้วว่าเรามีความสามารถในการรันร่างกายนี้แบบไหน People on Earth do not realize that the real them, is spherical shaped energy made of the hue. It's not nuclear or atomic. There's no atoms or molecules in it. It's a different energy that's running a material or molecular DNA body. คนบนโลกลืมไปแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วตัวตนที่แท้จริงของเราหรือแอตมาเนี่ยเป็นคนที่รันร่างกายนี้นะคะซึ่งแอตมากับร่างกายเราเนี่ยพลังงานแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเพราะว่าแอตมาจะมารันร่างกายที่เป็นมีโมเลกุลมี DNA นะคะ You are not now, nor have you ever been, a physical body. คุณแอร์เองไม่ว่าจะเป็นในช่วงกี่ผ่านไปเท่าไหร่นะคะเราไม่เคยเป็นร่างกายนี้เลย How ironic that people on Earth can masterfully run a body around, which takes running it through an energy beam from the core of the Atma through the pineal gland, the center of the brain, and yet they don't even know they're doing it. มันก็น่าตลกดีเหมือนกันนะคะว่าคนบนโลกเนี่ยจำไม่ได้เลยว่าจริงๆแล้วตัวคอ energy ของเราส่งพลังงานยังมาร่างกายของเราแล้วมาควบคุมและสั่งการร่างกายนี้แต่เราจำอะไรกันไม่ได้เลย There's nothing whatsoever right about that. มันไม่มีอะไรที่อย่างที่คนบนโลกคิดแต่มันถูกต้องเลยนะคะ This means something was done to people so they're afraid to remember how they're doing this kind of thing. เพราะว่ามันมีบางอย่างเกิดขึ้นกับคนบนโลกนะคะทำให้เราลืมความสามารถว่าเรามาควบคุมร่างกายเราได้ยังไง There is two beings from the Galactic Alliance. They're also master teachers, masterful beyond what you'd consider a master on Earth, which they consider to be natural and normal. อาจจะมีบีอิง2 คนนะคะซึ่งเขาไม่ได้มาจากบนโลกใบนี้นะคะนั่นแหละค่ะคือความเป็นปกติของตัวตนที่แท้จริงของแต่ละคนร่างกายต้องเป็นแบบพวกเขา The names of these two beings that will assist you this night are Shantiol and Tonatiol, or daytime in yours is nighttime here. คู่สามีภรรยานะคะ2 คนก็คือชอนทิลกับโทโนทิลนะคะที่จะมานำคุณแอร์ไปนะคะคือเวลาของที่อเมริกากลางคืนแต่ของเราเป็นตอนกลางวัน There's another couple that I introduced to other people named Dantium and Lamtium. They are very close, highly evolved, very well trained associates, not from Earth. มีอีกคู่หนึ่งนะคะที่สกอตแนะนำให้พวกเราได้รู้จักกันก็คือดอนเทียมกับแลนเทียมนะคะซึ่งก็เป็นคู่ที่ลักษณะเป็นได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีเลยนะคะแต่เขาอยู่ที่ต่างดาวนะคะ The beings that I am in association with that took this entire lifetime to get ready just to start this work after I was 60,
They cannot be influenced or controlled or manipulated by people on earth. They're way beyond that. being ที่สกอตแนะนำให้พวกเราได้รู้จักนะคะเป็น being ที่สกอตรู้จักและทำงานด้วยมาเกือบทั้งชีวิตนะคะจนสกอตพร้อมที่จะออกมาทำงานให้เป็นที่รู้จักในสาธารณะเมื่อประมาณอายุ60 ปีนะคะซึ่งคนบนโลกไม่สามารถจะเข้าไปควบคุมสั่งการอะไรพวกเขาได้ We do this work out of mutual respect, and we've known each other a very long time. สกอตและ being ที่พูดถึงเนี่ยนะคะก็คือทำงานกันด้วยความเคารพนะคะเพราะรู้จักกันมานานแล้ว When you imagine someone you respect and love, you're grateful they're in your life. All that's required is that you imagine something that makes you smile inside. จินตนาการถึงคนที่คุณรักและเคารพจะเป็นสิ่งของหรืออะไรก็ได้นะคะแล้วก็สิ่งที่เรานึกถึงนั้นทำให้เราสามารถยิ้มออกได้ This opens a doorway through the pineal gland in the center of the brain, which is the gland you utilize to run that body, you, the Atma. เป็นการเชื่อมต่อนะคะคือเป็น doorway ไปเปิดที่ต่อมไพนิลของเรานะคะเพราะต่อมไพนิลนี่แหละค่ะที่จะเป็นคนที่สั่งการใช้งานร่างกายของเราที่รับมาจาก Atma อีกทีหนึ่ง You're actually not in the body. You could be in your stomach, you could be in your neck, you could be anywhere you want. But the Atma is really spherical, and it's generally behind or up above the head. คือเราเป็นร่างกายนะคะเราจะไปโฟกัสในเรื่องของกระเพาะเรื่องของท้องเรื่องของคอเรื่องของแขนขาเราอะไรก็ได้นะคะแต่ว่า Atma เราเนี่ยไม่ได้อยู่ในร่างกาย So when I look at you, not with my physical eyes because they're closed, then as the Atma, I'm in telepathic connection with you. It's a pure form of communication in the hue. เวลาที่สกอตมองนะคะแต่ไม่ได้มองจากตาเนื้อนะคะเพราะว่าหลับตาอยู่แต่ว่ามองด้วย Atma นะคะคือมองจากAtma กับ Atma เรามองจากพลังงาน All Atmas communicate telepathically, consciousness to consciousness, even if they use their vocal cords. Atma กับ Atma นะคะเราจะมีการสื่อสารตรงกันระหว่าง Atma หรือเราเรียกว่าสื่อสารทางจิตนะคะแม้ว่าเราจะใช้เสียงพูดกันแต่เราก็ยังสื่อสารกันทางจิต This form of communication is a connection maintained by the omnipresent living energy itself. It cannot be perverted. It cannot be used for selfish reasons. การสื่อสารกันทางจิตเนี่ยนะคะเป็นการสื่อสารผ่านพลังงานของฮิวดังนั้นเนี่ยมันข้อมูลข้อความต่างๆก็คือจะส่งกันตรงนะคะไม่มีบิดพลิ้วเลย When we imagine anything, it's not made up by the brain because there's nothing in the brain that like a motion picture camera and a motion picture movie screen that you can project images on. The brain does not do that. That's not its purpose. เวลาที่เราจินตนาการถึงสิ่งอะไรก็ตามนะคะเราไม่สามารถจะเห็นเป็นภาพเป็นหนังเป็นอะไรได้เลยจากสมองของเรานะคะเพราะเขาไม่ได้มีฟังก์ชันทำงานแบบนั้น No one's ever going to find or be able to prove that any imagination comes from some part of the brain. It's all theory. They just theorize it. ไม่มีไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้นะคะว่าในสมองของเราเวลาเราจินตนาการเห็นเป็นภาพนะคะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงทุกอย่างมันเป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้นของคนบนโลก They're never going to find that part of the brain, there's a motion picture camera there. Oh, and those brains over that cells, that's where the picture is projected on. No, this is not correct. คือเราไม่สามารถบอกว่าเซลล์สมองส่วนนี้นะคะสร้างภาพแบบนี้ขึ้นมาอีกส่วนหนึ่งมีภาพแบบนี้ปรากฏขึ้นมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย It is you, the spherical being. What it looks like on the front cover of the Emerald Doorway book. That is what sees into the hue and imagines things. แต่เป็นตัวเรานะคะที่เป็นพลังงานกลมของพวกเรานี่แหละที่อยู่บนหน้าที่เหมือนลักษณะของหน้าปกบนหนังสือ The Emerald Doorway เป็นผู้ที่จินตนาการเห็นทั้งหมด Understand this. When you imagine something, you're not making it up in your brain. It isn't fantasy. You're actually looking somewhere in the multidimensional creation in the hue and seeing something that's there. ขอให้เข้าใจนะคะเวลาที่เราจินตนาการถึงสิ่งใดๆก็ตามนะคะไม่ใช่เราที่เป็นร่างกายที่เห็นแต่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเราที่มองเห็นผ่านเข้าไปในทุกมิติเลยและเข้าใจทุกอย่าง If all you know how to do is imagine going to the store, then you first imagine where you're going and then the body follows where that is. เหมือนกับเวลาที่เราจินตนาการว่าเราจะไปซื้อของที่ร้านนะคะแล้วเราก็พาร่างกายของเราไปที่ร้านนั่นแหละค่ะก็คือเป็นการจินตนาการ The things that get in the way of your ability to have higher awareness and higher IQ and higher intelligence, the ability to comprehend this stuff, are secondary implants, and we're going to get those removed. การที่เราไม่มีลืมความสามารถนะคะเราจะเห็นสิ่งต่างๆในมิติจักรวาลต่างๆได้มันเพราะมี implant เข้ามาขวางนะคะซึ่งวันนี้เราจะมีการออกให้
Chantal and Tonitel are standing beside you right now, about 6 feet tall, long hair to their shoulders, different colored eyes, beautiful man, beautiful woman, appear to be about 36 years of age. ซอนทิวกับโทโนทิวตอนนี้อยู่ข้างๆคุณแอร์แล้วนะคะผมยาวประบานะคะตัวสูงประมาณ6 ฟุตนะคะแล้วก็ผิวสีตาเนี่ยก็คือแตกต่างกันนะคะแล้วก็หุ่นดีนะคะ They have slightly larger eyes than people on Earth. They're not from Earth. ดวงตาเขาโตกว่าคนบนโลกหน่อยนะคะแล้วพวกเขาก็ไม่ได้มาจากโลกของเรา They're wearing a Galactic Alliance uniform, which is a single form-putting blue-gray suit. They step into it, fits up over their shoulders, has a Galactic Alliance symbol in the right chest area. พวกเขาใส่ชุดของชุดฟอร์มของพันธมิตรกาแล็กติกกันนะคะเป็นชุดออกสีน้ำเงินเทานะคะซึ่งสวมขึ้นมาแล้วคือเข้าเป็นชุดเดียวกันติดกันทั้งตัวเลยแล้วก็มีสัญลักษณ์ของกาแล็กติกอยู่ด้วย It's a silver galaxy with a four-sided, golden-sided pyramid above the center nucleus with a quartz cap and 3 beautiful radiant blue stars in triangle formation above the apex. สัญลักษณ์ของกาแล็กติกนะคะก็คือจะเห็นเป็นกาแล็กซี่สีเงินและพีระมิดมี4 ด้านนะคะเป็นทองแล้วก็ยอดพีระมิดเป็นควอร์ตและเหนือยอดพีระมิดขึ้นไปเป็นดวงดาวสีน้ำเงิน3 ดวงวางเอาไว้เป็นรูปสามเหลี่ยม This is not a federation. That comes from Gene Roddenberry's Star Trek and TV fame. This is not a federation. เราไม่ได้เรียกว่าเป็นสหพันธ์นะคะเพราะว่าคำว่าสหพันธ์นี่คือได้มาจากหนังสือผู้แต่งเรื่องของ Star Trek นะคะแต่เราเรียกว่าเป็นพันธมิตร It is a galactic interdimensional alliance of free worlds. เป็นพันธมิตรกาแล็กติกนะคะเพื่อปลดปล่อยเพื่ออิสระโลกนะคะ More than 450 million spacefaring world systems are involved in that organization. มี450 ล้านเผ่าพันธุ์นะคะที่มีอยู่ในสภาอยู่ในพันธมิตรกาแล็กติก Now you can see what I mean when I say that Earth people will be quite shocked when they discover the truth about just how not alone they are in the universe. เห็นไหมคะที่สกอตบอกว่าคนบนโลกจะตกใจแค่ไหนเมื่อมาค้นพบความจริงว่าพวกเราไม่ได้อยู่กันเพียงลำพังแต่มีเผ่าพันธุ์อีกเยอะแยะมากมาย Fact is, people on Earth will not survive this current culture unless we become involved with the greater God, the greater energy that's mostly beyond Earth, out there in the higher dimensions as well. ถ้าเราอยู่กันเพียงลำพังนะคะพวกเราจะไม่สามารถมีชีวิตรอดกันอยู่ต่อไปได้เลยนอกจากพวกเราจะเข้ามาร่วมหรือมีความเข้าใจนะคะร่วมกับเผ่าพันธุ์ต่างๆที่เขาวิวัฒน์กันมากๆแล้วนะคะที่อยู่นอกโลกของเรา When people speak of going within to find truth, it just means going into the awareness of the Atma that isn't the body to find truth. เวลาที่เราบอกว่าเราให้ค้นหาความจริงพบความจริงนะคะนั่นคือหมายความว่าเราไม่ได้เข้าหาความจริงในร่างกายแต่เราเข้าหาความจริงในอัตมาตัวตนของเรา Chantal and Tonitel are smiling. They're simply keeping your secondary and primary implants turned off with your sleeping body. Your body is in the trance state we call sleep. You put it in that state every night, just like everybody else on Earth does. ตอนนี้นะคะชอนทิวกับโทโนทิวก็คือปิดตัว secondary implant ให้คุณแอร์อยู่นะคะซึ่งตอนนี้คุณแอร์อยู่ในภาวะที่เราเรียกว่า trance เป็นภาวะเดียวกับเวลาที่เราหลับทุกคืน Means you leave the body every night. And since you're not trained since birth to even know how to bring back those awarenesses, you don't. Generally, you don't. เพราะเราทำเหมือนกับเวลาที่เราหลับทุกคืนเลยนะคะเวลาที่เราหลับเราไปมีประสบการณ์กันนอกโลกทุกคืนเลย But see, that's not normal. We're supposed to be able to leave the body and come back even from birth. เพราะเราไม่ได้ถูกสอนกันนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติของดาวอื่นแต่เป็นความพวกเราไม่รู้เลยมองว่าเป็นเรื่องไม่ปกติ Imagine being near the ceiling. This is just daydreaming. Everybody knows how to daydream. They just don't understand what it is they're doing when they do it. But just imagine being near the ceiling looking down on your body. ให้จินตนาการนะคะเหมือนที่เราทำกันเรื่องอื่นๆบนโลกนะคะว่าตอนนี้เราลอยอยู่เหนือเพดานห้อง Chantal and Tonitel are standing beside you in pure human-looking energy bodies. They're not matter. They're not molecules. They're a projection from the Atma. The spherical being they are is hovering above them. ชอนทิวกับโทนทิวนะคะก็คือยืนอยู่ข้างๆคุณแอร์นะคะร่างกายนี้เป็นร่างกายทางพลังงานไม่ได้มีโมเลกุลหรือไม่ได้มี DNA นะคะเป็นร่างกายทางพลังงานแล้วก็มีแอตมาลอยอยู่พวกเขาทั้ง2 คน You are hovering up above your body and you realize you're just like them. แอตมาของคุณแอร์ก็ลอยอยู่เหนือร่างกายนะคะก็มีเหมือนกับเขาทั้ง2 คน You're showing them a body like the one you have on Earth, perfectly flawless, beautiful female body, about 36, made of energy,
and this is how you're presenting yourself to them. คุณแอร์เองก็แสดงร่างกายทางพลังงานให้พวกเขาเห็นเหมือนกันนะคะอายุ36 ปีแล้วหุ่นกระชับสมส่วนแล้วก็สวยงามนะคะ You imagine being at 10,000 meters in the atmosphere, lighting up the countryside even in daylight, and they're standing right beside you. ตอนนี้คุณแอร์ลอยอยู่ที่ 10,000 เมตรนะคะแล้วก็จากแสงของแอตมาของเราเนี่ยสว่างไสวเลยนะคะแม้เป็นช่วงกลางวันแต่แสงเราก็สว่าง When you look down, you can see right through the roof of where you live and see you hovering near the ceiling. They're there too. You are in both places simultaneously. ในจุด 10,000 เมตรเนี่ยคุณแอร์ลองมองมุมมาทะลุเพดานห้องนะคะก็เห็นคุณแอร์ลอยอยู่ที่นั่นแล้วก็เห็นร่างกายแล้วเห็นทั้งคู่ยืนอยู่ทั้ง2ที่ก็คือคุณแอร์อยู่ที่นั่น This is because as an Atma, not made of matter or molecules, but of the hue, you are capable of multidimensional travel and characteristics. เพราะแอตมานะคะเป็นสนามพลังงานเดียวกับฮิวนะคะไม่ใช่เป็นสารเป็นมวลอะตอมใดๆเลยคุณแอร์ก็เลยสามารถไปได้ทุกที่พร้อมกัน And suddenly you realize you are in space, an outer space, far in front of the Earth, and you're looking down on the polar ice caps, the oceans, the land, the barren moon that orbits the planet without turning on its axis. แล้วคุณแอร์ก็หันไปมองเห็นโลกของเราที่อยู่ไกลๆนะคะก็เห็นมีขั้วโลกนะคะมีทวีปมีมหาสมุทรแล้วก็เห็นดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองโคจรอยู่รอบโลก You are standing in a circle of beings. You are the Atma, of course, running a body about 36. Perry's off to the left, I'm off to the right. Shantiel and Tonalty are standing near you, just smiling in your direction. ตอนนี้คุณแอร์ยืนอยู่นะคะซึ่งมีบีอิงต่างๆยืนล้อมรอบพวกเราอยู่นะคะในอวกาศมีแพรรี่ยืนอยู่ฝั่งซ้ายสกอตยืนอยู่ฝั่งขวาและชอนทิลกับโทนาทิลยืนใกล้ๆคุณแอร์ Ambassador Turelian is showing you an energy form of his body he once had a billion years ago, standing 18 feet tall, gigantic compared to us. Ambassador Turelian นะคะก็คือยืนอยู่ตรงนั้นให้เราเป็นจุดศูนย์กลางนะคะมีความสูง18 ฟุตเป็นร่างกายของ Turelian เมื่อประมาณพันกว่าล้านปีก่อนนะคะ Above him is hovering this beautiful Atma, the real Ambassador Turelian. เหนือศีรษะของร่างกายทางพลังงานก็คือเป็นแอตมาตัวตนที่แท้จริงของ Turelian. These beings are always telepathically asked to be here by me, respectfully, each and every time before we go on one of these journeys. บีอิงต่างๆเหล่านี้นะคะเป็นบีอิงที่สกอตเนี่ยเชิญให้พวกเขามาทุกครั้งในการที่เราจะออกเจอร์นี่กันทุกครั้งนะคะ What divine love really is, and aside from all the emotional stuff people put on it, is respect for other beings, respect for all life. ความรักของพลังงานของพระผู้สร้างจริงๆแล้วนะคะก็คือการรักและเคารพในทุกสรรพสิ่ง We are out in space, there's no air, but it's not empty. There's a white golden light everywhere. It doesn't appear black to you out here. อันนี้เราอยู่ในอวกาศนะคะมันไม่ได้มีความว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยพลังงานของฮิว And you're not trying to see it with your physical eyes because that's asleep back on Earth. เราจะไม่พยายามมองด้วยสายตาของกายเนื้อนะคะเพราะว่าร่างกายเราหลับอยู่ที่โลก Turelian is simply showing you a body he had once a billion years ago on a planet, not even in this galaxy. The Say rays immortalized their bodies in a very special way. ทอร์เรียนนะคะเขาปรากฏร่างกายที่เป็นเผ่าพันธุ์ของเขาเมื่อประมาณพันกว่าล้านปีมาก่อนนะคะซึ่งเขามีวิธีการในการเก็บรักษาร่างกายของเขาให้เป็นอมตะนะคะ They simply dissolved the DNA, they 12-stranded, and they stored it in one of the teardrops in the yellow layer around the white core of their being. And when they want to show a body if they need it, they draw on the hue, fills that body form in, and it's shown to you as an 18-foot tall body. วิธีการที่เก็บร่างกายให้ปรากฏให้เราเห็นได้นะคะคือเขาจะเก็บ DNA 12 สายไว้ในหยดน้ำอยู่ในแถบสีเหลืองหยดหนึ่งนะคะเมื่อต้องการที่จะปรากฏร่างกายให้เห็นก็เชื่อมต่อกับพลังงานฮิวและปรากฏร่างที่เป็นทอร์เรียนเมื่อพันล้านกว่าปีก่อนที่ไม่เคยอยู่ในกาแล็กซี่ของเราเลย You could touch it if he wanted to. If he was on Earth, he's not going to step foot on Earth the way Earth is now. But you could touch it. When they're done using this body, they store it. They don't have to push one around or feed it or go to the bathroom or any of that.
ถ้าเราจะเข้าตอนนี้เราสามารถจะจับร่างกายของทอร์เรียนได้นะคะเหมือนกับมีเป็นร่างกายกายเนื้อเลยนะคะแต่ทอร์เรียนจะยังไม่มาปรากฏร่างกายบนโลกในตอนนี้นะคะซึ่งร่างกายทางพลังงานของทอร์เรียนเนี่ยไม่จำเป็นต้องกินต้องเข้าห้องน้ำอะไรเหมือนกับคนบนโลก These are not beings that can be played with by people's whims on planet Earth. They do what they do of free will, and they work with people who are prepared to work with them, who have earned the right, who have studied, who have trained to do this work. It's mutual respect that works here. พี่อิงนะคะอย่างทอร์เรียนเองนะคะเขาจะทำงานกับคนบนโลกที่ได้รับการฝึกมาเท่านั้นนะคะแล้วก็ทุกอย่างทำงานด้วยฟรีวิลคนบนโลกที่ทำงานกับทอร์เรียนได้คือต้องได้รับการฝึกและการเคารพกันมาอย่างดี It was beings like Turellian and other master teachers who helped me in the process of developing and publishing the books that are now available as interdimensional doorway openers for people on Earth. ก็คือทอร์เรียนนะคะกับมาสเตอร์บีอิงอื่นๆนะคะที่ช่วยสกอตในการเขียนหนังสือของสกอตขึ้นมาเพื่อช่วยให้คนได้มีการตื่นรู้เข้าใจเรื่องของมิติต่างๆ That's why there's a special technique section at the back of the Say Raise Agenda book. นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงมีเทคนิคพิเศษนะคะอยู่ในท้ายเล่มของหนังสือ The Series Agenda And a glossary of characters and terms so people can begin to understand how extraterrestrial names and technology are pronounced and what the words are. และใน glossary ของท้ายหนังสือนะคะก็คือเป็นการบอกว่าออกเสียงของต่างดาวเป็นยังไงและเทคโนโลยีของที่พวกเขามีอะไรเป็นยังไงบ้าง There are other beings here. Master Ramu is at the distance towards Earth, standing in a circle with his crystal staff, his maroon robe, short cropped black curly beard and hair, dark brown skin, coal black eyes, smiling. On the other side is Master Opelum, further out in space. เราจะเห็นมาสเตอร์รามูนะคะที่อยู่ฝั่งใกล้ๆของทั้งที่อยู่ฝั่งโลกนะคะก็คือว่าผมหยิกกันนะคะทั้งหนวดทั้งเครานะคะก็คือหยักนะคะดวงตาสีดำผิวสีน้ำตาลใส่ชุดมารูนก็คือเป็นสีชุดคลุมเป็นสีเลือดหมูนะคะแล้วก็ใส่รองเท้าแซนดลแล้วก็ยืนอยู่แล้วฝั่งตรงข้ามคือมาสเตอร์โอเปรัม Why is he here? He's here because he helped sponsor the entire formation of the Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds over 500 million years ago. 500,000 years, pardon me. เหตุผลที่แอมบัสที่โอเปรัมมาอยู่ที่นี่กับเรานะคะเพราะมาสเตอร์โอเปรัมก็คือเป็นบุคคลเป็นคนที่เป็นผู้ที่ก่อตั้งนะคะเป็นผู้แนวคิดให้ก่อตั้งกาแล็กติกขึ้นมาเมื่อประมาณ 500,000 ปีก่อน The being that inspired and sponsored this was Ambassador Turellian. แล้วก็ผู้ที่เป็นคนแนะนำให้โอเปรัมก่อตั้งตั้งกาแล็กติกขึ้นมาก็คือแอมบาสเดอร์ทอร์เรียนThe Seres is ancient multi-billion-year-old human species from which we get our DNA, by the way, also provide the DNA for most of the advanced bipedal life forms that travel space right now. เผ่าพันธุ์เซเรนเนี่ยนะคะก็คือมีกำเนิดมาเป็นหลายพันล้านปีแล้วนะคะแล้วก็พวกเราเนี่ยแล้วก็หลายเผ่าพันธุ์เลยได้ DNA มาจากเผ่าพันธุ์ของเซเร At dinner, hovering above Ambassador Turellian's head, you know who they are. เอท่าเดนนะคะก็คือว่าลอยอยู่เหนือศีรษะของทอร์เรียนและพวกเขาก็รู้ว่าร่างกายที่แท้จริงของเขาคืออัตมา Chantal and Tolich are asking you to look behind you out in space, and you can see up higher, you are this Atma, looking down on the body that's looking up at it. You have a physical appearing form with eyes so you can objectively see what's going to be done. ชอนทิวกับโทโนทิวนะคะชี้ไปให้คุณแอร์ดูด้านหลังนะคะก็เห็นว่าคุณแอร์ก็คือมีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานนะคะแล้วก็มีร่างกายหลับอยู่ที่ข้างล่างนี้นะคะที่โลกนะคะจะชี้ให้ดูว่าเดี๋ยวจะเอาอะไรเกิดimplant วางอยู่ตรงไหนบ้าง There is a huge electromagnetic field, huge oval shape. It's a spherical shaped field that comes out the top of the core of the Atma, goes around the outside of it, outside the golden layer, back in the bottom. That's where secondary implants and primary implants are placed. สนามพลังงานใหญ่มากๆเลยนะคะที่มาจากขั้วเหนือนะคะแล้วส่งออกไปรอบๆอย่างกว้างใหญ่ไพศาลนะคะแล้วเข้ามาที่ทางขั้วใต้นะคะสนามพลังงานนี้จะอยู่รอบๆเส้นพลังงานสีขาวทองที่อยู่รอบแอตมาของเรา Down on Earth, there's this kind of field surrounding your physical body, and yet there are three different white light blotches or oval-shaped energies out in that field, and they match the ones that's out in the one around the Atma out here in space.
ที่ร่างกายเนื้อของคุณแอร์ที่อยู่ที่โลกเนี่ยนะคะก็มีสนามพลังงานใหญ่ๆอยู่ตรงนั้นเหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีจุดที่เป็นแสแสงสีขาวเป็นรูปวงรีนะคะอยู่3 จุดที่เป็นตัวบล็อกอยู่แล้วก็ไอ้จุด3 จุดนี้ก็เหมือนกับสนามพลังงานที่แอตมาที่ลอยอยู่ในอวกาศตอนนี้ They're usually placed within that energy field, which is comprised of the hue. There is no implantation or negative thing can be planted in the Atma itself. It's not made of material energy. So it's planted outside of it, through which you look at the universe and get misdirected. Implant 3 ตัวนี้นะคะจะถูกฝังไว้อยู่ที่สนามพลังงานนะคะไม่ได้ฝังอยู่ในแอตมาเพราะว่าวัตถุต่างๆมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นสสารนะคะไม่สามารถฝังในแอตมาที่เป็นตัวตนของพวกเราได้ไอตัว Implant ตัวนี้ที่ฝังไว้ทำให้การบล็อกไม่สามารถเห็นจากมิติต่างๆของจักรวาลได้ There's triangular positioning in threes. There's one towards you out in the field of energy 2/3 of the way out, away from the outer area of the Atma, and one to the left near the equator of your being, and one to the right about 2/3 of the way out. It's where they're usually placed. มันมีอยู่3 จุดนะคะอันนึงก็คือไปอยู่ทางด้านหน้าของคุณแอร์อยู่ที่ประมาณ2/3 ของสนามพลังงานอีกอันนึงก็อยู่ทางฝั่งซ้ายอีกอันอยู่ทางฝั่งขวา They're connected through a beam of energy through the electromagnetic field. They don't go through the Atma. ไอตัว implant ทั้ง3 ตัวนะคะมันจะเชื่อมต่อกับสนามพลังงานรอบๆของเรานะคะไม่ได้อยู่ในสนามพลังงานของ Atma Behind that, further out in space, is a 30-foot in diameter disc-shaped spaceship. It's a galactic scout with 3 semi-spheric pods on the bottom, and you can see through the blue-gray metallic hull. It has a luminous blue glow around it, an anti-gravitic field. แล้วในด้านหลังตรงนั้นนะคะคุณอาก็จะเห็นเป็นยานบินนะคะที่มีความกว้างความใหญ่ของยานประมาณ30 ฟุตนะคะแล้วก็มีเส้นเขาเรียกอะไรคะเป็นเส้นสีขาวสีฟ้านะคะล้อมรอบยานนะคะแล้วด้านล่างก็จะเป็นเหมือนกับครึ่งวงกลม3 อันประกบอยู่ Chantal and Tony are moving you forward towards this one that's facing you, 2/3 of the way out in the field towards you. Your white core of your being is in the distance. And then they're moving their hands in here in this field of energy, this electromagnetic field, and moving this oval-shaped bright light out of it and smoothing over the hole. จอนจิวกับโทนเนอร์จิวนะคะเข้าไปอันที่อยู่ด้านหน้านะคะคือมันอยู่ตรงแกนกลางของเรานะแต่ว่าขยับไปทางด้านหน้าชอนจิวกับโทนเนอร์จิวเขาเอาไอตัววงรีสีขาวที่เป็นแสงสีขาวเนี่ยออกมาจากสนามพลังงานแล้วปรับพลังงานตรงนั้นให้เรียบ They're showing you now what's inside it, and they're always beautiful scenes, or animals, or pets, or kids, something that if you found them, you would not want to get rid of them. เอาตรงนี้ออกจากสนามพลังงานมาให้คุณแอร์ดูนะคะซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วอิมแพลนต์ต่างๆเหล่านี้มันจะเต็มไปด้วยเรื่องน่ารักไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัตว์เป็นรูปสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆมันสวยมากเราเห็นแล้วเราไม่อยากเอาออกเลย If you're looking to find a negative image out here and calling it an implant, you will never find it. ถ้าเรามองว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องของความไม่สวยงามเป็นอิมแพลนต์นะคุณแอร์จะหาไม่เจอเลยนะคะ This is far more diabolical than that. They use images that are dear to you, and then they make them subconscious so you're not aware they're there, so they can influence your decision making, your nervous system on Earth. โปรแกรมนี้มันโหดร้ายป่าเถื่อนกว่านั้นมากนะคะเพราะเขาจะใช้ภาพหรือ image ที่เราชอบที่เรารักนะคะแล้วก็จะมีโปรแกรมที่เป็น implant ที่ทำให้เราเกิดความกลัวขึ้นมานะคะ And then they ask you to look into it, and you're going to see this beautiful scene. And there's something behind it, though, that is negative and death and torture and don't find out who you are, will kill you kind of stuff. ทั้งคู่นะคะให้คุณแอร์ดูว่าในแสงที่เป็นวงรีนั้นมีอะไรบ้างนะคะซึ่งมันก็เต็มไปด้วยความทารุณความโหดร้ายความทรมานนะคะแล้วก็มีบอกว่าถ้าจะจำตัวเองได้จะถูกฆ่าตายนะคะ We don't bother looking at the negative stuff because these are not your own experiences. เราจะไม่เสียเวลาหาไปดูนะคะว่ามันคืออะไรบ้างเพราะไม่ใช่ประสบการณ์อะไรของคุณแอร์เลย They're just terror and torture made up and implanted in you to influence you. They're not from your own background. มันเป็นโปรแกรมของความทรมานความป่าเถื่อนซึ่งไม่มีประสบการณ์ใดๆของคุณแอร์เลย So as we're looking into this oval-shaped light that looks pleasant, you're going to see 3 golden towers. There's a blue ivory-colored translucent dome
between the bottom of these three spiraled golden towers. And there's a beautiful luminous circular lake around this, and these really odd looking, they're like weeping willow trees with broad spoon-shaped glowing leaves. ในภาพนี้นะคะคุณแอร์จะเห็นเป็นอาคาร3 อาคารนะคะแล้วใต้ข้างล่างอาคารจะเป็นโดม3 อันอยู่แล้วก็จะเห็นเหมือนต้นweeping willow tree ที่ลักษณะต้นที่มีใบไม้เป็นเหมือนช้อนนะคะแล้วมันเป็นภาพที่สวยมาก This is not on planet Earth. It's on another world in your background, your past. ที่นี่ไม่ใช่บนโลกเรานะคะแต่ว่าน่าจะเป็นดาวใดดาวหนึ่งที่คุณแอร์เคยมีประสบการณ์มาก่อน It looks pleasant, something you would hold dear, but you do not want it there. คือดูภาพแล้วมันสวยนะคะแต่ว่าคุณแอร์ไม่อยากจะเก็บมันเอาไว้หรอก We know what's in it behind the illusion of this beautiful scene. So they're now showing it to you. And then they're just wiggling their fingers. It's funny, they're smiling. And it's just disintegrating into white golden light of the hue around us and is gone. แล้วเขาคือภาพเนี้ยมันเป็นสวยแต่คุณแอร์ไม่ต้องสนใจนะคะเขาเอาเนี่ยออกมาจากสนามพลังงานแล้วเขาขยับปลายนิ้วว่าเหมือนกับเราจะเสกอะไรให้อะนะคะเหมือนเขาจะเสกอะไรให้แล้วภาพเนี้ยค่อยๆอันตรธานหายไป Don't forget that their fingers are made of energy, that these are young-looking 36-year-old, healthy, timeless-looking bodies. It's really energy of the Atma that's doing this implant removal and disintegration work. อย่าลืมนะคะว่านิ้วของพวกเขาก็เพราะเขามีร่างกายทางพลังงานนิ้วก็เป็นพลังงานนะคะและในการที่เขาขยับนิ้วแบบนี้นะคะก็เป็นการนำพลังงานของคิวนั่นแหละค่ะมาช่วยทำงานแล้วก็เอาภาพนี้ให้หายไปทำภาพให้หายไป And they start chuckling, laughing, because it's very uplifting to them to release energy that's been stuck like this. พวกเขาก็เริ่มหัวเราะนะคะแบบไหล่ขยับกันเลยทีเดียวนะคะเพราะรู้สึกว่าเบิกบานและมีความสุขที่มาช่วยปลดปล่อยให้คุณแอร์ Now they're moving you over to the left side of this big energy field around the Atma, and 2/3 of the way out is this other oval white light. ตอนนี้พวกเขาขยับไปทางด้านฝั่งซ้ายนะคะอยู่ในเศษ2/3ของสนามพลังงานนะคะก็ไปที่แสงที่เป็นรูปวงรี Remember, you are this energy body that can see and experience tactile and motions and senses and sight, and you're looking at this objectively to see what's taking place to you, the spherical Atma. ถึงแม้ว่าคุณแอร์จะเป็นร่างกายทางพลังงานนะคะแต่คุณแอร์ก็ยังเห็นสัมผัสรู้สึกได้เหมือนร่างกายทางกายเนื้อนะคะแล้วก็ลองมาดูว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นอะไรบ้าง And then Chantal reaches in and lifts this out. Tonal Tial reaches in and smooths it out. The hole that was in your electromagnetic field, so it's flowing nicely. And then he holds it up in front of your face. It's this oval thing. อันนี้นะคะชอนทิลนะคะคือเขาก็เข้าไปตรงไอ้ตัวแสงที่เป็นรูปวงรีเนี่ยนะคะแล้วก็โทนทีก็เอามืออีกข้างหนึ่งนะคะเข้าไปจับแล้วเลื่อนออกมาจากสนามพลังงานแล้วก็ปรับสนามพลังงานตรงนั้นนะให้เรียบนะคะ You see an image of a young girl about 10, beautiful silken dress on bare feet, running down this blue moss-covered path with lavender-colored grass. When you look up, there are 3 suns in the sky and a huge lake off in the distance that has glowing water about a foot above the water. เราจะเห็นเด็กผู้หญิงอายุประมาณอายุประมาณ10 ขวบนะคะยืนอยู่บนหญ้านะคะแล้วก็จะมีต้นไม้อะไรออกเป็นสีน้ำเงินนะคะแล้วก็จะมีดวงจันทร์แล้วทุกอย่างก็คืออยู่ในวิวที่เป็นภาพบรรยากาศที่สวยมากนะคะ This is you as a little girl on another planet long ago. That was a very delightful lifetime. นั่นก็คือเป็นภาพที่คุณแอร์ได้มีประสบการณ์นะคะเป็นภาพที่สวยงามว่าเราอาจจะเคยมีชีวิตอยู่บนดาวนี้เมื่อนานมาแล้วนะคะ As a human being on that planet, you were far more brilliant and intelligent than what we are on Earth. ตอนที่คุณแอร์มีประสบการณ์อยู่บนดาวดวงนั้นนะคะคุณแอร์เป็นคนที่ฉลาดกว่าตอนอยู่บนโลกตรงนี้มากๆเลย So again, it looks great, and if you found it by accident, you wouldn't want to get rid of it. But you don't want what's behind it. You don't want that there. ภาพนี้ก็คือเป็นภาพที่สวยงามนะคะถ้าเกิดคุณแอบไปเห็นด้วยตัวเองเนี่ยก็คือไม่อยากจะทำลายมันเลยอยากจะเก็บเอาไว้มากกว่า It's the same negative torture, death, and intimidation and threats. They're not your experience. มันก็เต็มไปด้วยความทรมานความป่าเถื่อนแล้วก็คำขู่ต่างๆนะคะ Tonal Tial's placing her hand right into the middle of it,
turns her hand over, and it just dissolves this entire program into the white golden light of the hue that surrounds us in space. โทนทิวเอามือใส่เข้าไปตรงช่วงกลางของ image นี้นะคะแล้วก็เหมือนกับหงายมือขึ้นนะคะแล้วภาพต่างๆเนี่ยมันก็อันตรธานหายไปกับรวมกับสนามพลังงานฮิว Chantiel waves his hand, and this field of energy where this opening was is clear. So when you look out now, even on Earth, out into space and think of other worlds, you'll be able to see out into it and know things with more confidence. แล้วชอนจิวก็มือปรับพลังงานตรงนี้ให้นะคะแล้วหลังจากนี้ไปคุณแอร์พอเรามองผ่านจุดนี้เราก็จะมองเห็นทุกอย่างได้เคลียร์เห็นโลกเห็นดาวเห็นมิติต่างๆได้เคลียร์นะคะ Now they're moving you over to the right side of this huge electromagnetic field, 2/3 of the way out, where this other triangular implant was placed, and there's another oval white light there. แล้วจอห์นทิวกับโทมัสจิวเขาก็ไปทางด้านฝั่งขวานะคะไปที่เศษ2/3ที่อยู่ในสนามพลังงานก็จะเห็นเป็นรูปแสงที่เป็นวงรีตรงนี้นะคะ Tonatiel is reaching in with her hand and lifting it out just the way Chantiel did one of these. And then he's just kind of waving his hand at the opening and sealing it, clearing it. And then she shows you what's inside this. โทนทิวนะคะคือเขาเข้าไปที่แสงวงรีตรงนี้นะคะแล้วก็ตอนชอนทิวก็คือเอาเข้าไปตรงนั้นด้วยแล้วก็ปรับสนามพลังงานตรงนี้ให้เรียบแล้วเอามาให้คุณแอร์ดูด้านหน้าว่าเป็นรูปอะไร You're a little girl in a beautiful domed home overlooking a snow-covered mountain range, beautiful giant trees, much taller than trees on Earth. And you're playing with this little group of little dolls, which represent animals that don't exist on Earth. And you're very fond of them. This was another very happy time for you. เป็นภาพของคุณแอร์เองที่เหมือนตอนยังเป็นเด็กอยู่นะคะอยู่ในบ้านที่เป็นโดมนะคะแล้วก็จะเห็นเป็นวิวภูเขาที่เป็นน้ำแข็งนะคะกำลังเล่นกับตุ๊กตาสัตว์ซึ่งแตกต่างจากสัตว์บนโลกนี้นะคะซึ่งพอเราเห็นแล้วเป็นภาพที่รู้สึกว่ามันสวยงามมันอบอุ่นนะคะ This was an ancient time on planet Earth, long before any history that's told to people. น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้แต่ว่าก่อนที่เราจะมีประวัติศาสตร์โลกกันนะคะ It's one of the first times that I, with these friends from out of town, are seeing something from Earth's ancient past. เป็นครั้งแรกที่สกอตและเพื่อนๆของเขาในที่นี้นะคะได้เห็นเรื่องราวของเขาเรียกอะไรฮะประวัติศาสตร์โลกก่อนที่คือนานมามากแล้วก่อนที่พวกเราจะมีประวัติศาสตร์โลกกันขึ้นมา We will see more from other people. เดี๋ยวเราก็อาจจะเจอแบบนี้เยอะมากขึ้นนะคะ Now, this has to do with preventing you from remembering who and what you were long ago in galactic history. ไอตัว implant ตัวนี้นะคะคือเป็นการทำให้คุณแอร์ไม่สามารถจะมองเห็นหรือจำได้ประวัติของตัวเองในกาแล็กซี่ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของตัวเอง Beautiful scene, but what's behind it is still the same torture, death, and intimidation, and lies, and deceit, and dishonesty, and nastiness. You don't want it there. มันเป็นภาพที่สวยงามนะคะแต่มันก็เหมือนกันแหละเพราะมันเป็นโปรแกรมก็คือเต็มไปด้วยคำขู่ความตายความทรมานแล้วก็การฆ่าตายการถูกฆ่าตายนะคะ Chantiel is reaching into this, taking this from Tonatiel's hand, and he's simply throwing it out in space. And as it turns into a beam of light, it disintegrates into the white golden hue that surrounds us. ตอนทิวนะคะก็คือไปเอาภาพนี้จากมือของโทนทิวมาแล้วก็โยนปาไปในอวกาศนะคะในความว่างแล้วก็ภาพนี้ค่อยๆอันตรธานไปรวมกับสนามพลังงานของฮิว This is very jovial to them. It makes them laugh and giggle and jump up and down like kids. It releases a lot of energy. They know it's for your benefit. Because after this, you're going to experience a large increase in higher IQ and greater intelligence. The ability to know about this work as if it was always natural and normal to you. พวกเขาเฉลิมฉลองอยากเบิกบานใจอย่างมีความสุขเหมือนเด็กๆนะคะเพราะว่าเป็นการช่วยให้คุณแอร์ได้ปลดปล่อยให้เป็นอิสระนะคะจากนี้ไป IQ ความสามารถของคุณแอร์เนี่ยก็คือจะเพิ่มมากขึ้นนะคะ Primary implant cannot be removed on Earth. It can't be removed from people right now without their body being killed. So it's done out in space at another time. It's done in a safe environment. It's done when you're ready to confront experiences that were really yours. primary implant นะคะตอนนี้เรายังเอาออกบนโลกไม่ได้นะคะถ้าเกิดมีความพยายามทำกันก็คือเราจะร่างกายเราต้องเสียร่างกายไปนะคะแต่เราจะเอาออกกันเมื่อคุณแอร์พร้อมเราต้องทำในสถานที่ที่ปลอดภัยที่อยู่นอกโลก Those are experiences of torture and death. And then
forced to be in a body with no memory kind of thing. And you'll be in a safe environment when you go through seeing what that was. ซึ่งประสบการณ์ตรงนั้นเป็นประสบการณ์จริงๆของคุณแอร์ที่ถูกฆ่าตายที่ถูกทำครัวอะไรต่างๆอย่างทรมานก่อนที่จะถูกบังคับให้มาเกิดบนโลกใบนี้ Then it becomes a memory and has no more effect on your nervous system or your decision making. You can control it. แล้วพอเราไปรับรู้ประสบการณ์ของเราตรงนั้นแล้วนะคะมันก็จะเป็นเพียงแค่ความทรงจำแล้วคุณแอร์ก็สามารถจะควบคุมมันได้ Primary implant is stationed above the North Pole and the South Pole. They look like four-sided golden pyramids with quartz caps, something you wouldn't want to get rid of. They're way at the top of this huge electromagnetic field and at the bottom. They do not connect through the Atma. ตัว primary implant นะคะมันจะวางอยู่ที่ด้านขั้วเหนือและขั้วใต้ของสนามพลังงานของเราเป็นรูปพีระมิดนะคะซึ่งพวกเขาไม่สามารถจะทำงานเข้าไปใน Atma ของเราได้แต่พวกเขาทำงานเพียงแค่ในสนามพลังงานเท่านั้น When the secondary implants are turned on by something that happens negatively in space or on the planet or out in newsrooms or whatever, and you get stimulated with fear, they were connected and feeding the energy to the primary implants. They are gone now. ไอตัว secondary implant นะคะมันเป็นตัวที่คอยกระตุ้นพวกเราเวลาที่แอดมาเห็นอะไรที่เป็นลบของพลังงานหรือของโลกของเราเนี่ยนะคะไปกระตุ้นเปิดปุ่มให้ secondary implant ทำงานแล้วก็ส่งไปที่ primary implant ทำให้เกิดความกลัว They cannot ever be implanted in you again. You are protected by the hue out in space here that knows you. This can never happen to you again, and these are permanently removed. It is only one direction. It's permanent. จากนี้ไปนะคะจะไม่มีใครเอา implant มาฝังในสนามพลังงานของคุณแอร์ได้อีกแล้วเพราะว่าเราทำงานกันด้วยสนามพลังงานของฮิวได้รับการปกป้องจากฮิวนะคะสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว These beings you're introduced to out here, like Ramu and Opelum and Etta and Din and Ambassador Torellian and myself and Perry and master teachers, there's several dozen of them around us that go far above here after this journey. These people are there to help you every night when you put the body to sleep. being หรือ master being ต่างๆที่อยู่กับคุณแอร์ในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น Atma เดน master Ramu master Opalam Torellian นะคะและ master being ที่มีประมาณ20-30 กว่าคนเนี่ยรอบๆนะคะ Perry Scott แล้วก็ Chantitonio ที่สามารถที่จะช่วยคุณแอร์ได้กลางคืนเวลาที่เราหลับ It's up to you to do your homework, to do a little bit of effort, to put the hue out, to ask by name, to call on these people to help you get to that point of being free from the primary implant, because this is now up to you, between you and them. ตอนนี้นะคะขึ้นอยู่กับคุณแอร์แล้วนะคะว่าเราจะมีความพยายามเหมือนเราทำการบ้านน่ะว่าเราจะมีความพยายามให้พวกเขาเข้ามาช่วยหรือเปล่านะคะ When you imagine looking at Earth and you see this electromagnetic field surrounding your body in the trance state called sleep, it's clear these three secondary implants aren't there anymore. They're gone. เมื่อเราจินตนาการกลับไปยังโลกของเรานะคะสนามพลังงานรอบๆร่างกายของเราที่เหมือนสนามพลังงานของโลกตอนนี้ตรงนี้มันใสสว่างนะคะเพราะ implant 3 ตัวเอาออกไปแล้ว So the U begins to guide you in an upward spiral, making your outer life more intelligent and more practical along the way, but it's one way only. Your job, our purpose for existing, is to become conscious, trustworthy co-creators with the source behind all life. จากนี้ไปนะคะประสบการณ์ต่างๆคุณแอร์ก็คือจะนำคุณแอร์ก็คือวนขึ้นไปนะคะไปยังกลับไปสู่ต้นกำเนิดนะคะเพื่อกลายเป็นพระผู้ร่วมสร้างที่น่าเชื่อถือและไว้ใจได้และทำด้วยความเคารพ So you're now hovering near the ceiling, looking down on your body. Chantel, Tony Tell are still there. And you see this white golden light come down through you, through the pineal gland, the center of the brain, out through the body. It goes out through this electromagnetic field. It goes into 3 pyramids on Earth, out into space, and then up the white golden light shaft that's at the center core of the Milky Way galaxy. คุณแอร์จะเห็นนะคะพลังงานส่งผ่านมายังแอตมาที่ลอยอยู่เหนือเพดานห้องแล้วส่งมาที่ภายนิวเคลียร์และไปที่สนามพลังงานของเราชอนจิวกับโทนจิวก็อยู่ข้างๆนะคะแล้วก็ส่งต่อไปยังพีระมิด 3,000 บนโลกนะคะแล้วก็ส่งออกไปในจักรวาลของเราและไปที่แกนกลางกาแล็กซี่ของเรา It returns to source, many, many dimensions above what people know of as the void. And then it returns, it's always moving. This is constant. So you are now a co-creator with this one power, this one living energy.
แล้วพลังงานนี้นะคะก็คือส่งไปที่ซอร์สที่ต้นกำเนิดซึ่งอยู่ที่มิติสูงมากๆขึ้นไปอีกหลายมิตินะคะแล้วก็ส่งกลับขึ้นมาและพลังงานของซอร์สก็คืออยู่ในทุกมิติเลย When you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วลืมตาค่ะ That's a secondary implant removal journey. นี่คือจนี่เอา implant secondary implant ออกนะคะ The real deal. เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง It cannot be reversed. ๆ แล้วก็ไม่มีใครเอามาฝังได้อีกแล้ว This is a good thing. เป็นเรื่องที่ดีค่ะ Only good. มีแต่ดีอย่างเดียว Yeah, let's see. I guess I have to come back here too and run this little body on Earth to do this stuff. I do this respectfully. It's a privilege for me to do it. It's a privilege for you to be part of it. All you have to do is respectful for these beings and just be grateful and ask for their assistance. That's all. ก็คือเราทำงานนี้นะคะคือสกอตเองทำงานด้วยความเคารพนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับได้โอกาสพิเศษที่ได้มีโอกาสทำให้คุณแอร์เองก็ได้โอกาสพิเศษสิทธิพิเศษนี้นะคะที่ได้มาร่วมออกเจอร์นี่ในครั้งนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมส่งความรักความเคารพไปถึงบีอิงต่างๆให้ด้วยนะคะ I will bring this recording to a close.